CM yakardi. Yakardi, yakardi. Tipra hao hor chwngsanai. Chwngsanai, chwngsanai. Manik Saha CM yakardi. Yakardi, yakardi. Long live! Bubagra long live! Long live, long live! Hai, hai! Hai, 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 hai! Manik Saha hai, hai! Hai, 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 hai! Manik Saha hai, hai! Hai, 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 hai! Bubagrano lajimung rwmani Manik Saha hai, hai! Hai, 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 hai! Chini Bubagrano lajimung rwmani Manik Saha hai, hai! Hai, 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 hai! Doctor Manik Saha Mukhyamantri yakardi! Yakardi, yakardi! Manik Saha Mukhyamantri yakardi! Yakardi, yakardi! Haikhe Tiprasani choba cholinai! Cholinai, cholinai! Haikhe Tiprasani choba cholinai! Cholinai, cholinai! Haikhe Tiprasani choba cholikha! Cholikha, cholikha! Bubagrano ereng. Manik Saha thu thu. Manik Saha go back. Go back, go back. Manik Saha go back. Go back, go back. Manik Saha chini Bubagra raja da hwnwi chwng abono maniya. Maniya, maniya. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Manik Saha thu thu. Thu thu, thu thu. Manik Saha hai hai. Hai hai, hai hai. Manik Saha go back. Go back, go back. Manik Saha go back. Go back, go back. Manik Saha chini rajano raja da hwnwi chwng abono maniya. Maniya, maniya. Manik Saha chini rajano raja da hwnwi chwng abono maniya. Maniya, maniya. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Bubagra long live. Long live. Manik Babu, kre, Manik Saha no. Oro Babu, oro. Manik Saha hai hai. Hai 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 hai. Manik Saha hai hai. Hai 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 hai. Manik Saha huchiyar. Huchiyar, huchiyar. BJP huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagrani saka ere ere kok sai manglak. Manglak, manglak. YTF ni hochi loi. Tipra hao chwngsanai. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagrani saka ere ere kok, ere ere kok sijai manglak. Manglak, manglak. Bubagrani saka ere ere kok sijai manglak. Manglak, manglak. Bubagra ke. Jai. Tipra Motha ke. Jai. YTF ke. Jai. Eh, Manik babu kwrwi, Manik Saha no. Oro babu, oro. Hai, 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 hai. Manik Saha, hai, hai. Hai, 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 hai. BJP sorkar, hai, hai. Hai, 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 hai. BJP sorkar, hai, hai. Hai, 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 hai. Manik Saha, hai, hai. Hai, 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 hai. BJP sorkar, hai, hai. Manik Saha, hai, hai. Hai, hai, hai. Narendra Modi, hai, hai. Amit Shah, hai, hai. Narendra Modi, hai, hai. Amit Shah, hai, hai. JP Nadda, hai, hai. Amit Shah, hai, hai. Yakha. Puilano hambai chini media rokno. Chwng saimano kisu din swkang chini social media o chwng nukha chini o hasteni no BJP ni chini Manik Saha, chini rokni mukhyamantri, chini BJP ni kaisa bongni soba o Chirilamo, chini bongni soba o bongni party ni kok sana tongmani, haikhe bongni party ni tang bwtang no borok sana tongmani, a jaga o chini o hani nokphang, chini o hani nokphang Sri Sri Bubagra Sri Pradyot Kishore Manikya Debbarma no borok personal attack khlaikha. Chwng saimano o ha chini bubagra bai twi duljak. Chwng jotono saimano tei kaisa borok tini o Doctor Manik Saha, hai khe ba chwng khe Manik Saha hwno. Borok Tripura ha o bahai khe borok tabuk mukhyamantri wngkha. Biyang thike borok phai mankha. Totally borok abono lachinani dorkar. Chini o ha, tamwi sanai o ha jug jug chini rajarok bai twi duli phaijak o ha. Borok jephuru 1971 o Purbo Pakistan bai judo nangphuru, joto Pakistan bai borok judo nangphuru Bangladesh ni joto wanjwi rok chini raja maya gwnang borokno chwng rosoi nahaka khaklabo, bamsoi nahaka norok oro tong phaigra di. Aboni bisingo chwng borokno asari rwkha. Borokno chwng asari rwma bo borokno permanent solution chwng borokno asari rwmani ya hai se. Hwnkhe borokno aboni pore chini raja rok tamo wngkha, chini raja, chini last ni chini raja, chini Sri Bikram Manikya Debbarma bo thwimani yagulo chini rajtantro ain kwrwi kha, gonotontro ni ain hwnkhe borok tamo khlai kha, chini twrwk twrwk chini Tiprasa no borok thwngnani chaitokha hai. Oboni yagulo tabuk chwng nukjakha, aswk kwbangma wanjwi rok no hwnwi sachinai ang. Borok chinta khainani dorkar, even borok lachinani dorkar hai se. Chini raja rok tongwi se borok tabuk bo o ha o kaham kwrwng khe, kwthang khe borok minister, borok dukan kotor kotor, nukhung nok, nukhung dalan phaikhe borok omo khe tongo nai. Borok raja rok no tabuk sonman riya. Tini ang Manik Saha no sana muchungo, nwng o ha o bahai khe sok paikha, nwng o ha o raja rok nokno tubuya hwnkhe nwng o ha o phai se manya hai se. Boni karone ang totally Manik Saha no ang condemn khlaio, ang totally ang obono o bo je chini raja no raja ta ringdi hinwi samani, ang totally chini Tiprasa ni wngwi tai chini joto Tiprasa 19 tribe, 19 dopha chwng totally omo hai bo raja no raja ta hinwi samano totally chwng condemn khlaio, chwng selengo, chwng tabukno chwng tei nasalio hai se. Next time o chini raja no tomungno personal attack khaikha, raja no raja ta hinwi. Tomungno omo hai khe borok teisa kok silchakha hwnkhe, hai khe bo sai tongkha hwnkhe Tiprasa teibo singwi tongglak, chwng Tiprasa joto 19 dopha chwng achuk tongglak, chwng teibo nangkha khe Tripura ha o hor chwngsai rinai, chini raja raja no tongnai, chini raja tabuk kwthang tongkho, chwng chini agini simi chwng raja ni bongso, chwng Tiprasa, Debbarma, chwng tabukbo raja bai twi dujak, chini raja tabukbo soyung kwthang tongkho, chwng kundino chini raja no chwng khibiya, raja je tongsak, chwng raja logi tongnai, raja je sao chwng motini khainai. Hambai. Tini 24 tarik May 2023, chini Takarjala o chwng Tiprasa wngwi Manik Saha je chini bubagrano condemn bini hamya samani, bubagrano raja ta hwndi, bono bubagra ta hwndi hwnwi samani, amono twiwi chwng tini protest rally khlaio, chwng Tiprasa wngwi, Tripura ni Tiprasa wngwi chwng tini amoni against o chwng condemn khlaio. je o kok samani no bo dakti dakti rosawi nana wngthung. Chwng sai mano chini Tripura wngkha kaisa princely state hinjago. All over the world omo sai mano je chini Tripura wngkha kaisa princely state. Raja rok bai chalokjak, naikoljak state hinwi chwng sai mano. Phiya ba tini borokni BJP ni tang bwtang borokni meeting o borokni tang bwtang tam khlainai khlaiya, amo kok sanani jagao bo chini borokno sentiment phwnangwi bono naislai rwnani bagwi bo bini sak sakno mileage nanani bagwi tini bo omo hai kok bubagrani against o sawi chwng tini Tiprasa wngwi chini bubagra bo bubagrano nwng bubagrano bubagra ta hwndi hwnphano chwng bubagra wngkha chini bubagra, bo jotono jotoni bwkhao tongo, bo chini raja, bo wngkha khoroksa rajani thwi hor, chwngbo haino bini thwi hor nangjak, bini kaisa bosong. Aboni bagwi chwng tini o je comment no chwng condemn khlaio, chwng nasleo, abono chwng kunu mote phano chwng accept khai maya. Haini bagwi dakti dakti o je bini comment bubagrani against o samani no rosawi nai hwnkhe chini choba teibo kotor cholinai. Chwng Tiprasa wngwi omo hai look down khlaijagwi manya, bubagrano hamya saka mane chwng Tiprasano hamya sao, abo chwng kunu dino kunu mote chwng accept khaya. Haini bagwi chwng tini bini against o chwng rally khainai, bini o putla no chwng selengwi next time o bo omo hai khe bubagrani against o saimaya wngna twi chwng tini rally kwrak chini bwkhano chwng dukho nangwi chini sentiment no bo nosto khlaimani bagwi o kok bubagrani against o samani bagwi chwng tini choba o nokharjak. Bwskango teibo choba kotor wngnai, ar bo je kok samani bo bini personal problem, bo oro kunu borokni party ni hoite dagijak kwrwi chwng khnakha. Chini former minister, former CM bo sai khna rwkha, borokni party ni hoite bubagrano hamya sanani kunu dagijak kwrwi. Phiyaba o je CM bo bubagrano against o samani abo belai kheno chaya, bo abono dakti dakti rosa nanani wngthung. Abo chwng naio, jodi no wngya hwnkhe teibo kotor choba cholinai chwng Tiprasa wngwi. Bubagrani logi o tongo, bubagrani bwskango chwng bachanai, bubagrano hamya sanani swkang chwng bai face khainani nangnai, abo chwng koi. Hambai. Chwng tini oro bikhuk misil khlai laikha, chini bubagrani sakao kok hamya samani tei bubagrano hanang pinang khe kok samani tei chini o Tripura rajyoni mukhyamantri bo abo hai khe kok samani no twi nai chwng tini oro chini Takarjala ni wngwi nai, chini Takarjala ni joto borok dophano hamjaknai, joto bubagrano hamjaknai rok jotono bwkha khamchajak, aboni bagwi chwng tini oro rally khlai laio. Aboni bagwino chwng ma sao, chini o Tripura rajyo o agini simi siri sitini simi raja bai twi dului twi phaijak o ha. Aboni bagwi chwng bubagrano obo hai khe sama khnakha hwnkhe chini bo khayogo. Tabuk Doctor Manik Saha no chwng doctor hwnyawi bono Manik Saha simi hwnkha hwnkhe boni bwkha bahai ma tong. Aboni bagwino chwng bono Manik Saha no hwnwi ringnai. Bo jehetu chini bubagrano sorman rwya wngmani bagwi chwngbo bono abo hai kheno ringnai hinwi chwng bwkhao ma hwlaio. Aboni bagwi tai omo hai khe ta sathung, abo hai khe samani no chwng jotono selengo, chini bwrwi rokni wngwi bo chwng abono chajakya. Bubagrani against o abo hai khe kok samani, bubagrano hamya samani, raja ta ringdi hinwi samani, amtwi rokno chwng chini bwrwi rok jotono chajakya wngwi bwkha khamchajak. Chwng nangkha hwnkhe chwng taibo kotor andolono thanai, abono twinai aswk.